Näiteks ukrainlastest kinnisvaraostjate hulk on samuti aastaga tõusnud, kuid jääb endiselt tugevalt alla 100 ning ei oma siinsel ostumüügi turul veel väga suurt mõju. Kas vastab siis tõele, et Vene Föderatsiooni inimesed on hakanud ostma Tallinnasse massiliselt kokku kinnisvara? Kas me nüüd saame öelda, et massiliselt, aga kindlasti on need numbrid suuremad, kui me võrdleme eelnevaid perioode oma vahel. Et kui me vaatame, et aastal 2021, ütleme Vene Föderatsiooni kodanikud siis soetasid Eestisse ka 300 korterit, siis aastal 2022 siis see number oli ligikaudu 500. Siin kohe täpsustaks, et Vene rahvus ei ole niivõrd küsimus, et küsimus on see, et kas inimesed on siit või sealt poolt piiri. Ja mingis mõttes, kas nüüd mures peaks olema, sest tehingute mahud, mida välismaalased, kas siis venelased, soomlased, sakslased ja nii edasi teevad, et need on tegelikult väga väiksed, aga mina siis ütleks seda, et terroristlike riikide kodanikud ei peaks saama Eestis kinnisvara omandada, et on need siis nad Venemaalt sõltumata rahvusest, Valgevenest või taolistest riikidest. Trendid aga näitavad, et välismaalasi on kinnisvara ostupoolel vähem kui müügipoolel. Peamised kauplejad on siinsed Vene-Soome residendid. Aga Vene Föderatsiooni kodanik, füüsiline isik, saab teha kinnisvaratehinguid Eesti Vabariigis sanktsioonidest tulenevalt kuni 100 000 euro juures. Tallinnas saab sellise summa eest ühe korteri, aga Ida-Virumaal võib 100 000 eest osta umbes 10 korterit või enamgi, mis omakorda toob esile uue probleemi. Võib juhtuda, et näiteks korteriühistud on hoopiski hädas sellega, et Vene kodanikud, kellel on vara Eestis, mis on nii-öelda maha jäetud vara, siis nad... Korteriühistu näeb, et Vene kodanikud ei maksa enam kommunaalarveid. Aga kas teie ettevõtte poole on ka pöördunud just otse Venemaalt kodanikud sooviga osta Tallinnasse kinnisvara või siis mujal Eestisse? Jaa, absoluutselt. Et Vene kodanike seas on populaarsed, on siis ütleme Tallinna piirkond, Harjumaa üleüldiselt ja ka loomulikult Ida-Virumaa. Me räägime miljonitest. Ütleks niimoodi, et suurusjärk 100 miljonit on välismaalaste siis tehingud ostupoolel 2022 aastal. Ja Eesti residentide tehingud on sealt siis kordades suuremad, et kogu tehingute maht on siin miljardites.